Paj Huam wb txoj hmoo puas txog. Nyob zoo ib tsoom mloog sawv daws, ntawm no yog suab Paj Huam hais los ntawm Zoo Channel. Zaj Paj Huam no yog tuaj ntawm ib tug viv ncaus nyob rau sab Vees Cas. Ib tsoom mloog sawv daws, yog nej leej twg ho nyiam kuv hais Paj Huam thiab, thov nej ho pab like thiab subscribe rau kuv Zoo Channel. Ua tsaug. Wb ua nkauj nraug zoo ua luaj no, sib hlub sib nco, sib tseg tsis tau. Tej hlob tej yau leej twg yeej pom, sim neej no yog kuv me leej nus, kuv puas yog tus muaj txoj hmoo zoo, kev hlub ntev xyoo es hmoov puas txog, kuv puas yuav yog tus koj xaiv cia, koj lub siab qhia tias puas yog kuv, sib ntoj sib thuv txog tas li no, koj puas yuav tso kuv tseg ib hnub, wb txoj hmoo hlub puas yuav sib raug, txoj kev nkauj nraug zoo tag npaum li, puas muaj dab tsi los hloov tau na, tiam no wb nqa ntawv los sib hlub, wb daim ntawv khub es puas nqa tau, puas yuav sib sau los ua txij nkawm, nim siv sij hawm sib hlub ntev xyoo, txoj kev hlub zoo wb yeej tsim muaj, hlub zoo ua luaj npaum li wb no, yog wb sib tso koj puas khuv xim, mus tag ib sim os tus neeg zoo, yog wb txoj hmoo los tsis sib luag, koj lub kua muag puas yuav ntws os, koj puas yuav nco tus neeg li kuv, koj siab puas khuv yuav dua lwm tus, es yog kuv mus yuav dua tus tshiab, puas mob koj siab os me nraug Hmoob, kua muag puas poob rau wb txoj hmoo, kev hlub yeej zoo heev lawm os mog, ntshai hmoov tsis txog wb ho sib plam, es wb ho lam nyias mus nyias lawm, Hmoob ntxhais nkauj ntxawm ntshe yuav tu siab, lub kua muag iab ntshe yuav ntws nto, tiam me neej no tus kuv hlub, xyov puas muaj hnub wb los sib tau, wb los sib sau ua txij ua nkawm, yuav siv sij hawm ua zoo rau koj, kuv yeej yuav coj kuv lub siab zoo, txawm wb txoj hmoo nws yuav tsis txog, puas chawj os mog, tsuas tau los hlub, tau ua zoo pub koj rau tiam no, ua txoj kev nco rau wb lawm ces zoo siab lawm es yuav tsis khuv xim, kev zoo ib sim uas pub rau koj, tiam no wb txoj me kev hlub zoo, ntev niaj ntau xyoo wb tsis muaj los, zoo tshaj plaws os me leej nus es, wb nim ua ke txog tas li no, thov koj txhob tso kuv sab tes mog, yog wb hmoov txog yeej yuav sib tau, thov nco ntsoov rau koj lub nruab siab, txhob maj nrhiav tshiab nawb mog leej nus, wb thiaj yuav mus txog tus npau suav, thov koj txhob rhuav wb txoj kev hlub, thiaj li muaj hnub wb tau los nyob ua ke os mog.